Mauliate Tuhan nung adipawaso hami Huriam Roma do pakobaga suria na pinalwasmu pinadian ni padde na niririt ni Huriami amasaw nami ma ulaw nami makalasosa di luar sodo pinata pardijabu nahubas mangarado tibagas patujulon ni Huriam nasida laho patuduhoni marhite pembuntingan kita. Songoni laho ukapan ni parhalado dohot ruas ni Huriam. Hataridan ni na ukapan di luas ya langit. Atau tongkap paso-paso Tuhan ni Huriam. Asa masu bongot tami tubagas laho marsob batuho makalasosa. Luas mahami mangulahonon pamuzion nami mabait turedo. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami mauliati Maria. Amen. Patnalo. Mauliati mali Tuhan ta siala diperkugai hami panitia pembangunan asautan program ni Hurai pajungjong bagas Huria upasat hami matuhamu parhala donami. Pasat kami ma anak kicu bagas ni Huriaon tuhamu amang paditareson nami nama do mauliate ma Huria tu debata pardingkan basai ala nunga sidung bagas Huria od di pade jala ingana ni uluan ni Huria ma ope amang paditanami ukapamua pitu ni bagason asa masuk bongot itaruas ni Huria. Kami paditaresot AKBP Resort Solagrate Sibitung jalo kami mga kutsi bagas ni Huriaon asa ulahonot ta songon na pinangido ni Rohamuna Huriay mauliate mali Tuhan. Hukap ma pitu bagason marhite-hite kuar ni debata ama dohat kuar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohat kuar ni tod di porbadia. Amin. Di patita dohotina rezeki belum mau dihamu pengantin baru keluarga baru Huria naik baru jak jala bagas si baru ingana lane ama muna ama pangitubu pe bodo dohono ama sian si matua pe dohono ama di parhalado di Huria pe bodo songoni dohono ta lane firma tadi mama kadita mami dohotina
ingani amuma bagason lau makubasi huriyai mangasahon kuarni tu hatta Yesus Kristus dia holong yamana daw pinardugan nito di korbadia say tibu mau mangiring-iring di nama ingani bagason tuson maro akan namartangiang ison maro namangido pamurupias ya tu hatta marhite konseling ison maro na pertaniangan ison maro akan namarete sianom ma marsinodang buhin itu hatta tabba mahala karisten dito ngani perumahanan marhite hajojon ni bagason oras ma dihita salihutna horas Ketua Paratau Dohotinang Panitia Pembangunan Pemerima Amang Situa Bakpahan Dohotinang na siap bulus nirohan mengalihan bagas nasal kui sahatu dikyon inganan ipatikat tadoke tentunya luar biasa deh semenima madadu sudi hamu tetangga ipatikat tanadong di blok on tu juru on sisa dapat napunau cerita alalas nirohan ihuriyai ro bisa mengadu pertamungan di parade si panganon madahu jaga laos isok do aliang-aliangan asa marhaliang matuhatta mangibati kita lau pasahat pasuna di kita huriana sumuninang dibutang asa bola sita marhulian dinda isok do fasuhutna ikon hotdo dihundulan na dari jata isok do nang osangna isok do nang akka namang ihut sude soitna kani hupasa tamyo plasma rohamuna sai dia bai tu hatta dope akka pasu-pasuna tu huriana tu julor asal boy dumengas yang dope tapa masa tu julor di pasu-pasu tu hatta ma nama tos lahita kau hai paso di pasu-pasu tu hatta ma silo pinahan gabe dan yuda tu julor di sube ruas di huriana nang di Portugal alani si tip-tip ma si mafeta golang-golang pamahitna kotik sosadia na pinatupani kudia dison golang ma pinasona tik mahujur di juluan di tafian tu diamu mengalakkan tanang bucu makobrasi kudia itu mangani kusima di pasu-pasu Tuhan saat solu saat kebaktian lelek kita mengulu di pasu-pasu Tuhan horas